kæru vallagestir. Svo eru 4 mínútur þangað til að fyrstu leikir á öðrum degi Rauðavatnsmótsins byrja. Nú er rétti tímapunktur til þess að gera sig klára á vellinum. Dómarinn fyrir að mæta svæðið. Og framöndan er frábær dagur hér á vellinum.
keira.
Strákar ekkert, strákar. Leo, rekin áfram og lauta sendingu. Kári, spila. Ekkert brekki. Bráðar, komið lengur frá mig. Kári, spila. Koma, stilla! Hvar erum við? Þrír, tveir, einn, búið. Næstu leikir hefjast eftir 3 mínútur.
ganga hjá ykkur. 3, 2, 1, byrja. Tillbaka!
Jakob, voru að fara í vörnina. Jakob, áfram. Já, stoppa.
við skiptum vandahelmi.
Henrik. Hver var hinn? Hver var? Komdu! Erik, læg manninum. Kemur! Kakó! Hver var það? Við skiptum vallarhelmi.
Atlas, góðar! Upp Atlas! Í boltan, hættar! Hættar! Róleg! Atlas, Daniel! Aftan! Atlas! Atlas, come on! Atlas, áfram, koma! Æfingar! Vel varið, Stefán! Máni, hinum megin! Ekkert þannig. Guðjón! Ekki verið vörð núna! Daniel! Já! Östur! Atlas! Östur! Æfingar áfram! Nýja! Stefán! Guðjón! Máni! Áfram! Lóttur á góð! Ekki hinn meginn þá. Ekki þrír sömu meginn. Strákar! Ekki þrír sömu meginn! Æfingar!
Uppställning. Alfred, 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 kom upp! Gert, Móni! Gert, Stefán! Hei, Máni, Heiðar! Upp með tilbaka, hjálp mig! Vörnina, Heiðar! Tilbaka! Heiðar, bakkaðu! Veit ég, Sánsjæl! Herru, Atlas! Gert, Móni! Áfram, áfram! Spila, Móni! Spila, Móni! Upp, Móni! Ákveð, Máni, ákveð! Herru, Kristofur, komdu upp!
boltan! Og við teljum niður 3, 2, 1, búið. Það eru 3 mínútur í næsta leik. Ég ætla að lesa upp nokkur bílnúmer, þannig að endilega hlusta, það þarf að fjarlægja þessa bíla. UYP60, MRB64, OGE50, NEF48 og JHB67. Vinsamlegast færi þessa bíla.
Þú ert búinn að standa þér rosalega vel fyrir þér. Dóttir, sterkstu bara aðeins hérna.
Ekki fram! Aftur, aftur! Hoppandi! Já, kom inn! Allir tilbúinir! Birgir, tilbúin! Núna! Næsti! Standard! Áfram, Víkingar, áfram! Arnór, veistu kannum og túldrónum yfir. Flott, alltaf, gerðu bara aftur. Sjá þetta hinum megin, Tómas. Veistu, líka og túldrónum yfir.
Tilbúinir Arnór, íbótar, já, skjóta! Áfram, Víkingar, áfram! Áfram! Og Bjarki, við erum að koma fram, þetta er ekki fyrir markið! Bjössi áfram! Áfram! Björn Þóri! Aftur, Elvar! Aftur! Spila til þitt! Þetta! Áfram! Elvar í boltan! Næsti! Gott alveg áfram! Láta Víkingar, áfram! Láta í boltan! Þetta áfram! Björn, þú er að bakka. Hoppar á. Gabriel og Tatti. Tatti, hingað.
Dómarar með að vera snöggir að koma að skila flautu og boð og bolta. Óli, ekki vera mikið hotninu. Menn, strákar! Går í boltan! Áfram Gulli! Sorry! Koma! Leo, okay,
gert, Skori! Vakka, Víkingur! Felix, ekki pressa! Vel gert, Leo, Felix núna! Vel gert, Tommi! Leo! Vakka, Leo! Óli, draðu væri hér. Óli, væri hér. Óli, væri hér. Tómas, vakkaðu! Okej, finna sin man. Finna sin man. Okej, där är min man. Strax. Tómas! Úti! Bra. Vakka, Skori! Vel gert, Leo! Emil, komdu! Við getum ekki skipt makkanum við leikskóla. Það var rostið.
Styrkar! Birkir! Eftir rekkina á Emil! Birkir! Það er næg! Nóma, passa mann! Leo! Og tilbúinir, strax tilbúinir. Allir tilbúinir og... Og núna. Og Kári, ofan, Kári, ofan.
næsta leik.
Vallahelming. Christian,
Allir sjónar á verkefninu. Markið hljóp yfir og þá hljóp okkar yfir og þá voru þeir bara búinir að skipta áður en að... Þetta var alveg þannig móment. Markmennir alveg sínum heimist og... Kemur hún eftir 1 mínútu. Heldur upp í 60 hægt. Víkingur, bökkum!
spiltum Vallararveginn.
mínútur í næsta leik. Spurðu mig. 3, 2, 1, byrja! Hey, bakka í það! Bakka! Gummi, bakka! Hey! Gummi varnarmaður. Strákar! Ok, í á! Stuður! Íslandvík!
passaði bara ekki með boltann. Pedri, var hjá markinu. Pedri, hjá markinu. Markinu, hjá markinu. Ekki með þetta. Hei, horf á leikinn! Já, pressaði! Gummi, hann í vörn! Gummi, passaði! Viktor! Sendu bara rólega, Gumma. Gummi, hvernig er þetta Góð Gummi! Góður! Góður Gummi! Ja, góður Gummi! Good.
aðeins rólegri.
Nú þurfum við að passa vel.
3, 2, 1, byrja. Aftur, hver af stað?
Nikolaj. Henrik. Eso, y este. Muy bien. Ya, Spilum honum. Yfir, Erik, yfir. Allt í lagi.
Aftur, kíkir nummer aftur. Horfa á boltan, horfa á boltan. Og svo Matti, kíkir nummer boltan. Tekja. Ákvæmlega, vel gert, það er markið. Aftur, Gústaf, kom og sjá back up. Gústaf, back up þar. Einu aftur. Og núna, stikk, horfðu. Já, Evi, vel gert. Og kemur Evi. Þetta Gústaf. Leggur tilbaka, Gústaf, leggur tilbaka.
sterkur, sterkur. Höldum áfram. Já, við erum með. Yes, Hafþór, áfram, Hafþór, yes! Yes, og svo aftur út. Verðum aftur. Stopp! Senta næsta. Nú gosta við.
Hætti, Arnór! Það 1 mínúta í næsta leik.
Áfram.
Albert Nói, kom in.
Kannski ert þú með einhvern lausan bolta? Já, bara slá hvort að ég myndi geyma hann hérna fyrir þessa velli. Ja, sko.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Býtti, er þetta inn á YouTube? Ég má ekki vera inn á YouTube. Ég má ekki. Í haus? Við nefnum náðu boltan sem er undir. Á ég bara að láta allir að sjá mig inn á YouTube? Boltin er undir IA-TV. Ég kemst undir. Komum saman hérna, við erum að stilla upp liðinu. Hvað er þetta Daniel? Við erum með húuna. Þú ert verið með húuna, ok. Þú ætlar að vera verið með hárið. Þú ætlar að vera verið með húuna. Smá hárið. Hultar hérna. Hann ætti bara að vera Alexander, kom inn! Yes, Sally! Þú eru leynivopnið okkar. Þú eru leynivopnið okkar. Nei, Alexander ætlar að byrja bæknum. Ég er búinn að setja ykkur sko í vörn og svo. Nei, þetta var ekkert. Heyrðu, þið getum við þetta. Svo sko. Það er skorið. Það er svona. Ég ætla að skrifa mér! Þá þurfum við líka að vera duglegir og að spila saman og reyna að skora mörk. Heyrðu, við klippum í þetta. Komið hérna með. 2 mínútur í leikinn. Og kemur! Koma svo. Let's Heyrðu, Leon, markinu hana. Það, veifa honum. Já. Ég gerir bara mest. Skelltu þér í mörkið. Fyrir vörninni, Fannar og Fannar, Oddur og Baltasar ætla að byrja í vörninni. Það eru 2 mínútur í leik. 2 mínútur í leik. Svo er það tilbúinni. Já, allir hjá það. Í dag eða í þessum leik? Þessum leik? Skoraði 6 mörk í gær, það var rosalega vel gert. Oddur, Daniel, skoraði báðir einn. Og gólskoraði, hún var gullskoraði. Alla gullskoraði. Nei, ég held ekki. Medalíu. Já, við erum tilbúinir í
Oddur! Ha, nei! Oddur! Oddur, getur þú tekið markið? Takk! Keflavíka! Leon, þá byrjar þú. Leon, góðu. Hérna. Við inn á strákar. Strákar, þeir eru frammi. Þeir eru tilbúinir, við erum bara að sparka honum fram. Já, hlaustu nú. Óla, hlaustu. Vel gert, Leon. Tindastóla. Ok, þeir eru það. Við erum yfir. Leon, bakka yfir. Tilbúinir. Bóttar, tilbúinir. Við erum tilbúinir. Haldum markið veg. Snúmunum. Á bóttanum kemur, komið svo! Oddur og svo fram hjá honum. Oddur. Bara bæði, fram og tilbaka. Á miðjunni, fram og tilbaka, bara alls staðar. Já, sett hann!
Bakkið aðeins fara á línunum, strákar. Þrír, tveir, einn, búið.
2, 1, byrja.
Vekja athygli á því að núna ættum við að stoppa leikinn eftir 6 mínútur og skipta varnarhelming. Dómarinn að fylgja sér eftir. Vel gert, Bragi!
skipta vallarhelming. Og dómarar setja bara sína leiki af stað þegar allt er klárt á vellinum.
Aron, þú að koma hér, hann sjáu þig, hér. Svona. Núna ætlum við að skipta vallarhelming. Dómararnir passa að starta sínum leikjum fyrir eftir klapp á völlunum.
Martin, í boltan, koma! Já, Jakob! Heiðar, þú byrð niður bara frábær vörn. Heiðar, Hilmir, ekki laupa! Það kom aftur. Aran inn á. Alveg hérna.
Eiður, spilum bara. Taktístæmi skilur. Víkingar aftar, Víkingar, þetta er völdina, Eiður, Víkingar. Basta!
Ég var að fá þær fréttir að Roki aðeins að detta niður þannig að við ætlum að sleppa hálfleiknum og spila bara fyrir þess að hálfleik. Við erum bara á sama vallarhelmingnum allan tíma núna í næstu leikjum. Engin hálfleikur. Tveir, einn og byrja.
Transportinu og hlaupandi hendur mótinu að taka beina á höfðinu í Jackson. Það myndur núna kommaður fyrir hér. Það er að skrifa þær myndingar að kaupa eitthvað stafn og sjá. Þannig að það verður fyrir ofan.
Arnbjörn, ofar. Arnbjörn.
ofar. 3, 2, 1, búið. Það er afsakið, leikurinn er ekki búinn, en það var áfram í eftir. Ready to go? Eigandi Hestur með bílnúmerið NSY07 NSY07 biður að færa bílinn núna. Takk.
Þessu verið. Góð. Það ekki? Þessu gátt. Þú sást stótt, jættur. Og er pabbi hana? Benda dómurum á að yfirgefa ekki völlinn sinn fyrr en að næsti dómari kemur og skiptir við ykkur. Þannig að verið áfram á ykkar velli þangað til að þeir búin að koma og skipta við ykkur. Ok. Endilega. Það var rosa gaman að mæta. Já, ég veit það. Við sáum strákinn. Einu sem strákinn. Ah. Brynjar. Þessu var það. Já, ég skil. Það er frábært. Gaman að sjá þér að þetta. Og við sjáum, passaði að líka. Allir það. Ok. Þrír, tveir, einn, byrja! Nikola, það er bara sót. Sorry. Það er ekki gert mig. Góð hugmynd, góð hugmynd. Hei, strákar. Það, Nikolas, það. Flott, Nikolas. Frábælega varið, Kolbeinn. Ok, líka, þá er það að finna eitt til að þetta. Hilmar, lögur um skipti.
Nikolas! Sterkur Nikolas, sterkur! Nikolas, koma svo! Sterkur! Nikolas! Mútu svo! Nikolas, sterkur! Hoppala! Hilmar tekur á. Já, svo.
Strákinn! Þarna Krummi! Kristó! Og Þorsteinn aftur! Mæta Mikael, ekki vera hættur. Ró! Ykkur að, þú voru að bakka þetta meira. Ró! Dekka hann á miðinu. Mikael, passa það fyrir inn. Hei Mikael, fylgstu með. Okej, tilbúinni þá blikar. Foreldrar og aðstandendur, við viljum minnsamlega spyrja ykkur að vera ekki að leggja bílum upp á gangstéttum eða í stæðum sem er búið að loka. Ef þið eru lögð inn á lokuðu stæði eða upp á gangstéttum viljum við biðja ykkur að fjarlægja bílana svona.
Byrja!
Einar, ég aftur það sama bara. Gott hjá þér. Halló, hvað inn í teig?
Mæta! Flott, Hjalti! Sérðu Orra! Sérðu Orra!
Já! Hvað er lægi? Þetta gerast núna. Ja, nú jæja. Svein og byrja. Og fljótur í vörn. Atta, aftur! Röggur, höfst að stað, þú getur fengið boltan þar. Ákveðin! Og tímir áfram! Hérna núna, Röggur! Atta í mig! Ekki eftir Ragnar! Áfram! Dramatískar hreyfingar eitthvað svona. Bara keyra þetta áfram. Hei, keyra í vörn! Einir! Okkur! Ímir, farðu Ímir! Þú svo glaður í huga, spilum! Spilum mótmálum, leiðum það spil! Röggi! Hjálpar að taka það! Á móti! Áfram!
Hey, strákar, það inn í teik, stök! Teik! 3, 1, búið!
Frá sportinu voru ekki gæðir að mynda krakkana í leikjum. Það myndu við konna allar inn í höll. Það var ákvæmt líka tíma að myndu leikja og það er skrifað þessi skemmtileg minningar sem ræðist á mikið gæð. Ég er alltaf þannig að
grasinu. Þannig er þetta endilega komið og líkið Vel gert, Róbert! Já, frábær, Róbert! Ég sagði því alltaf að liðinu kom. Bjarki, Góti! Bjarki, frábær fyrir þig. Vigni, sterkur! Vigni, halda fram! Bjarki, eitt trikk sem ég elskar líka alltaf, að líka boltan með Jóhann Sveit. Og ég er
Raggi! Að fara að brenda stað. 40 sekundur. Og byrjum eftir 3, 2, 1 og byrja.
Kom í stöður! Glæsilegt!
Frábært góða. Áfram! Næsti! Pétur, rólu, leggðu með í stöðu. Hóa sig með þér, og takk bolta bara. Takk ekki með hinum megin. Læsilegt, Bóas. Já, vörð. Það með Björn. Björn, kemur. Og við stoppum eftir 3, 2, 1 og búinn.
3, 2, 1 og byrja. Birgir, komdu hér. Kári, framar. Kolbeinn, framar.
Önnur, allt á mann.
eftir 3, 2, 1 og búið. Takk kærlega fyrir daginn, sjáumst út á svæði á kvöldvökunni kvöld með Ræ og Luigi.